Miyamna thoidok hendokna khangnaraba sumang lelagi singer amadi music director Jiten Kumar Naurem masage anaba mana maram oiraga laikhidre. Manipur ki anauba lengaki Chief Minister oigadaba mioi Mikhal pangthoktuna khannanaba Central Observer hwkhre hairi. Manipur President rule gi matam loidringai mangoinana popular government ama lehalakpa yabagi thajaba lerakpadagi assembly mifam pangthorakpada governor na pigadaba address ki sem sanaba loisangsangda khanghankhre hairi. BJP ki central leader sing amasung union lengaki maru eba minister singna thasagi tarani thoida sahi ama mapung phaduna loiragadaba Manipur ki president rule lengaki mahutta anoba popular government ama soidana lehalagani haiba wafam machinna thokna kang thoraktrabasu lokhalaklaba thorang sing asina PR gi lengaklon asige aroiba numit ki mangoinana state asida miyam gi mihut sing gi lenga ama soidana lehalakpa yabagi oithokpa leire. BJP ki North East ki coordinator Sambit Patrana party sugi Manipur Pradesh ki president ki khuthangla party sugi MLA sing Delhi da lakna na bakhangalakpa amasung BJP na lusingba lenga kasan minarakhiba NDA gi mapang ni haiba atopa political party sing lusingba sing amasung MLA sing su lakna na bakhangalakpa ki matungina nahan phawda MLA amasung party lusingba kunthramanga gi mathakta Delhi gi damak Imphal thadokhraba matung ngarang BJP gi general secretary amasung headquarter in charge Arun Singh na thokpa cherol amada Manipur gi legislative party leader gi election gi damak party asigi national general secretary Tarun Sakpu Central Observer oina khalle hari mahakpu thaba sigi damak ta Central Observer oina khalak liba si BJP gi parliamentary board na appoint torokpani haina sopong dorakle lakliba wafam di BJP gi general secretary amasung headquarter in charge Tarun Singh gi cherol asida Manipur gi legislative party leader khannana bugi Central Observer oina Tarun Sakpu appoint tore hairakpasida legislative party leader khanbagi thaba asi appointment hairakpagi mahutta election haiba wahi oina sizinrakpana BJP amasung masigi mapang party singi MLA singbu sarugya handuna legislative party gi leader khanbagi thaba asi election oina pangthokani thajanari matang sida panba yabadi BJP Manipur Pradesh ki wangloisu oirba MLA KH Ibomsana thengkhang ki arakta Manipur da miyam ki popular government ama lehaningbagi apamba center gi luchingba singda leire athuba matamda PR gi lenga asi makha sangta halapagi mota popular government ama lehalagani haiba wafam phongdokhibada natana lehalaklagani thajanariba anoba lenga adubu luchingada Chief Minister oigadaba miyoidi center ki luchingba singna khalakpada yeningai leitre MLA singna adumak yagani haiba wafam phongdorakhibani hairi loina na Chief Minister oirakpa yabani haiba miyoi kiyagi ming haukhiba matam khara sida yamna kanna panarabasu Chief Minister oinanaba kanapu joint legislative party ki luchingbu oina khalakadagi haiba khangba ngamnadre hanadagi ming panariba BJP MLA singdi singjamai assembly constituency ki Waikem San Thongju assembly constituency ki MLA Thongam Biswajit Yeskul assembly constituency ki Thoksom Setabata Hairok assembly constituency ki Thoksom Radesham Haingang assembly constituency ki XCM and Biden amasung Nambol assembly constituency ki Thaunawjam Basanta Kumar nei BJP ki MLA kharasu masa Chief Minister oibi haba miyoine amadi makhoi na matomta soidna Chief Minister hablakani haina lauk thoksabasu yauri official oidaba paugi likhunna manadi masa matomta Chief Minister oigani haina laujariba amadi miyamna ngangnariba miyosing asina taba kana matana ming panadaba MLA amabu Chief Minister oina hablakpu yai hairi jairaksida BJP amadi chaminariba atai political party singi MLA sing Manipur da lengak semnabaga mari lenana hojik Delhi da leiduna central leader singa mifam pangthoknaba ngaiduna leiriba sina karigomba lengak semnabagi thabak mai paktrabadi NPF na lengak semlage haina Manipur gi governor claim tauragani haina NPF manungdagi phangwa paugi likhunna mana phongdorakle NPF legislative party manungdagi phangwa paugi likhunna sna hai hanjin lengak semnabagi thabakta mai palakhidraba asigi mathakta handakta amu hana lengak semba ngamdrabadi Delhi dagi Imphal thaduraklaga governor unaduna NPF na lengak semjaraga haina claim tauragani NPF na lengak semjaraga haina claim tawbada BJP NPP KPA amadi atai MLA sunga support tawbam thoi amadi soidana support tawrakani habagi thajaba paugi likhunna sna thamlakle IDP sing Hongzil hanaba Imphal West DC ki staff singna police ka loinana leima khongsing mangda yum yengba sanglubada Kuki zo singna utowatu paiduna talaklei nungna tharakpada official ama IDP ama sokle hari lanjalakpa mitai IDP imung anigi yum ani Kuki singna leisilame hairi
Thasi Kumapanda PR Lenga Asigi Anisuba Chief Secretary Dr. Pun Kumar Goel na March Kuntramathoi 2026 Paubugi Manungda IDP Imung Lising Tara Henbagi Mioi Lising Nipu Henbabo Mayumda Hanjil Hanaba Pandam Tamle Haina Pongdo Krabaso Wapamasigi Matungena Hongzil Hangadaba IDP Singi Yumgi Pibam Yang Sinba House Assessment of Watsangloba Kuki Josing Auto Watu Paiduna Talak Padanatana Nung Tomlak Padaki Asopan Yarakpana Anisuba Chief Secretary Wapamasi Amohana Kudi Tiga Dolibra Hangnarakle IDP Singbu Masagi Mayom da Hanjil Hanabagi Matang the May 3 2023 Digi Horokiba Manipur Gitam Tiraba Land Gi Warosin Porak Nabagi Pandam da Darani Shuba Manipur Legislative Assembly was suspended animation the Tamlaga February 2025 Tagi Zalaira Clipper President Lurgilega Asigi Han Chief Secretary Oiramba Prasan Kumar PK Singna IDP Singbu December 2025 Paubugi Manungda Masagi Mayumda Tangkak Ahumlakta Hanjil Halagani Hydra Pungdo Krabaso Mapung Pana Tabakta Otopangam Kidrabane Maming Tagi Oina Bisnupur District Lemram Waroishinda Imung Karagi IDP Saniga Yankai Taret Hongzil Han Kiaduga District Asigi Manung Saliba Torbung Pagaksao Ekaida so IDP Kara Hanjil Hanbagalona Sugunu Amadi Imphal West District Oina so IDP Kara Hanjil Hanbadingam Kibane Lona Chief Secretary na Pongdora Kiba Wapa Masi Tabakta Ontong Nabagi the Mangara Imphal West District Deputy Commissioner Official Singlai State Amasung Center Forcing a Kusamnaduna Lema Kong Singmang Yauna ex-servicemen colony Amasung Prem Nagar Pauba Changsilobada Mapam Singasla Leramba Kuki Josingi Yamlaba Nupi Yauna Miokiana Watu Paiduna Talakpadanatana Nung no Tomlakpadagi DC staff Oiba Nepali Amakong the Nung Napan Soke Duga IDP Amagina Oitangba Pambom the Nung Napan Kibagi Todok Toraklay Todos the Nung Napan Kiba IDP Duki Maming Nung Lepan Rosen Sahi Nipum Doi Apokpa and Irenjau Kawi Mahak Lemakong ex-servicemen colony the Lerambadagi Lana Cinemaram Oidana Lanzelaklaga housing na Kurkulgi Madab Yumpam the Hangbadule Kemta Mahak Amasung Mahaki Imungimio Taret Sangza Pam Laura Clibane Hadi Paus in a Taudos Matanga Hangloba the Mahana High Relic Kemta Lerakuba IDP Sing Hongzina Bagdama Makogi how do we yum sing a Pibam Yang Sinba House Assessment Tawani Haina DC Office Ki Maike de Hira Kibane Tabasida Kogi Yum Sing Masakta Nabagdama IDP Akoi Ohumsu Yaw Nabakanga Lakibane Garang Pang Toka the Tabasigadama Kanto Sabal Dayo Puntara the Pulaga Pundas Ministry Hybrid Kusuma Pomadu Satke Kanto Sabal the SDC Sekmai Amasung Sekmai Police Station Ki Yauna Atai Police Station Karagi Officer Amasung Parson Sing Sulak Padagi Lema Kongi Army Camp Pauduna Satkadabane Entry na Singba Tauru Matung Garang Ayuk Puntara Makaidagina Trama Toirom Tarakpa Adwaida Sangsenbane Kongsada Sida Hana Tengnaba Mitegi Yum Sing Aduge Assessment na Torakpada Taurisi Haiduna Kara Manung Hanjina Sangsenbane ex-servicemen colony degi Kara Sangselaga Prem Nagar Haina Kangnaba Mapamasi Labane Mapamadu the Labor Mitegi Yum Singi Manung Yum Taret Muki Pibam Sing DC staff Sing na Porto Sing Banamduna record Tauba Horopada Kuki Jo Singi no PM Sung no passing no to what to Paiduna Toraklaga photo number Yaroi Amsung Mite IDP Sing Hanslakpa Yaroi Haiduna Kanghautana Akanba Irang Horkibane Hari assessment Tauba Horopada Mitegi Yum Anida Kuki Jogi Mio Sing the Leisilamasu Tengaraki Haina Pongdorakle and Rosen Masaya na Kongsadas the Sarugya Kiba Tupa IDP Aniduna Mandapyum Pam Relic Ki coordinator su Oiba RK Sanahal Amasung Ketrimayum Arun Nehari Kangaudana Kuki Jogi Nupa Amasung Nupi Sina Utuwatu Paiduna Timba Pirakpadagi Chen Thorakpada Central Forcing Masu DC staff Sing Amasung IDP Sigbungak Sena Bohona Kihari Irangasi Horopadagi Mai Leiduna Thorakpada Tunglomdagi Nungna Tomlakibane Masida Maning Itang Tangna Thorakpa Aihak Amasung Aihaka Tominarapa DC Office Ki Nepali staff ama nung na pan bane hari ngarang gi thodo asigi matangda phangba atopa pawgeli khun amana haibada IDP sing hongjin hanana bagida makhoi gi yum sing gi phibam yengsin satpagi khungsat adu SDC Sekmai Sujarata nalusing bani mahakitim masida SDO Lamphel amasung Sekmai PSK Osina lusung ba parson sing su yauki hari lodana Kuki Jo sing na IDP sing gi yum gi phibam sing assessment tawba horubada akan beirang horoktuna athingba pirakpadagi makhata na thaba asi pangthok lamdana hanarakibani hari Nupamasa ama mafam khangkidre haidi Lamphel PS ki OC ki serol amada
Moidang po khunau awang laikai dagi thangjam pinoi chahi yangkhai taruk apokpa laikhidraba TS Dananjoy maiteina torokpa complaint report amada iroi semba forest bit office manakta leiba Ranjan automobile haina khangnaba workshop ta gari semba tamba yauduna leiba mahaki machanupa Deepak Thangjam chahi kun mamang thagi 19 ki ayuk pung 5 rom tarakpada workshop asidagi thokhibadagi workshop asida amasung mahaki mayumda su hanjalaktra hairi imungi maikai dagi mahaki khongol lerabasu phangba ngamdre nupa masa 10 foot 5 ga inchi taret wangi mamai koidanai kusu ngawi masam muraga tele masa mayai oirap phai hairi Tenopal dagi khusukholai sing phangle IED taranipan pokhaihangre hairi police control room na ngarang thadropa serol amada Tenopal PS na koliba bongmol amasung SL Zogam dagi magazine ga konaba AK-47 rifle ama pistol ani single barrel ani maru drama thoi empty case taret wireless set ahum combat dress ke khongrau piar ani khongu piar ani IED gi wire sing recover tawbaga loidana IED taranipana mi sokhandana pokhaihangre hairi Popi thabagidamagta mai thadokhraba Kuki gi yumsing amuhanna semgatpa hwkhre hairi Popi cultivation gi thabak sathai haiduna lalholub jet kam son gi cadre singna mai thadoktuna mahan khraba ke songnung khul gi yumsing amuhanna Kuki singna semgat sagatpa hawre hairi press na phangba paw gi matungina ke sonung hairaba khulasi tampoimon haina khangnaba inpui gi khul amane hairaba khulasi Popi cultivation da achoba factory ama oina miyoi kya thabak piduna sijane haibaga loinana akoibda leiba maphamsing Popi tharamba kaya adu ikoi kuidringeda JDF ki cadre singna manghan tahan khibane hairi adu moinama Kuki singna ke sonung kawi hairaba khullasidi manghan tahan khraba farm house sing Kuki singna handak nauna semgat sagatpagi thabak satharakibane hairi Union Home Minister amasung Manipur gi Governor da Kuki lalhobagi su gi status khanghanaba taksin khre hairi India government amadi Manipur government ka Kuki lalhoba singa 2008 ta khuyek pina khiba su agreement ke hojik leidiba status adu lamdam masigi miyamda aron athop thamdana mayak sengna khanghanaba Union Home Minister amadi Manipur gi Governor da memorandum pisinduna IPFM Indigenous Peoples Forum Manipur amasung FNCC Foothills Naga Coordination Committee na taksin khre hairi ngarang Manipur Press Club ki Thangjung Hall da pawmi singa unabada hiramasiga matangda IPFM ki Chief Advisor Asang Kasana hai 2008 ta India government Manipur government amadi Kuki lalhoba singi marakta sugi agreement khuyek pinakhe agreement adu maruoina lamdam masida santi puraknaba lokhatpa khongthang ama oina lawi laibak thibadi agreement aduna santi purakpagi mahutta santi thugainaba amadi laiminariba puruk kalokki marakta yengthina hanaba oina thoklei masigi khudam sangtam oiba thodok kaya miyam punamakki mimangda thoklei amadi ure haike suda leba Kuki lalhoba singna naga taba foothills singda Popi thajilakpa drug lalon pham on thok naba honaba amadi phongna senkhai thumkhai tawbaga loinana yellow misingda aki akhang pibagi thawong kya leptana satharakle loinana yellow misingi lam khopsilakpa amadi lambi semjilakpagi thawong su satharakle loinana yellow misingi lam khopsilakpa amadi lambi semjilakpagi thawong su satharakle handakta su yellow mi naga singi area da changsilaktuna Popi thajilambadagi wathok thorakpa laikhai masi government of India amadi state na tumina yengduna leiba yaroi Kuki lalhoba singna tawriba thong sing asi haksinna lauduna khudakta khui miyeng sangpham thoi loinana naga taba area da su sanaba yaroi mana makha takibada su agreement khuyek pina khiba matam adu da laikhiba apunba kedar masing asi lising ani ga sama hompu taret ni Susanpur gi kem amada kedar sangaga yangkhai mathoi Tenopal gi kem amada kedar sani ga subna mari Sandel gi kem ta kedar sama ga humdra ga nipan Pherzol gi kem ta kedar samri ga kun ga taret amadi kangpungpui da kedar sanipanga sumna taret oikhibane hariba kedar sing asi agreement adugi makhada stipend piduna leibane agreement asi khuyek pina khiba sahi kun phajalakadore kedar singi marakta sikhiba phawba yorba yai masigi mathakta su agreement asigi matam su hawkiba sahi 2025 ta loikhrabane ngara IPFM amadi FNCC gi maikai degi Kuki lalhoba singa sathariba su agreement asigi hawjik leiriba phibam amadi akopa details sing adu miyamda mayek sengna khanghanaba Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala da memorandum am pisin khrei loinana hariba memorandum asi Union Home Minister Amit Shah da su yaholagani haina su asangka sana makata na phongdoke Employment Exchange tagi Sire Hospital taba Lambi thingdore Lampel pata leba Employment Exchange ki Sire Hospital Langol taba sembi draba Lambi asi thasigi taruk tagi Langol gi lekai mapal gi apunba mera pai bising amasong lup singna thingjilagani hairi mari lenabo authority da Lambi asi sembi na ba haibda tabiraktabana maram oiraga Lambi asi thingbagi warep lobani hairi Langon area gi manungda leba tongan ba lekai singi mera pai bisingi mihut singna punna khuyek piraga ngarang press thadorokpa serol
amana hai tha asigi manga phawbugi manungda haidaba lambi si semjindaba taragadi mathangi numit February 6 tagi matam kaktana lambi asi thingzilagani ana ayek school college satpa amade tangai phadaba deva karmagi chaliba miyoisingnasu lambi asi nataba atopa lambi da oina satpiyo masida miyamna warobiganu hainasu zerol asida thamlakne Mark Hawkip ki mathakta charge frame hwkhre hari Government of People's Democratic Republic of Kuki gi President ni haiba Mark Thangwang Hawkip ki mathakta Special Judge NIA Imphal West ki court na UAP Act ki section 13 amasung IPC ki section 648 ki makhada charge frame hwkhre hari accused ni hariba Mark Thangwang Hawkip ki plea recording taunabagi matam February 9 da lepkhre Mark Thangwang Hawkip sahi nifu apokpa lemkhoksai Hawkip Churchanpur district ki Molno village tagini mahang masana masabu Government of People's Democratic Republic of Kuki gi president ni hajaribani Mahapu video conferencing ki kuthangda special court NIA Imphal West ki court charge hearing gi dama puthorakibani court na special PP amasung accused ni hairibagi defense counsel gi wafam sing ta ke special PP na court thamkiba wafam de Imphal police station gi sub inspector amana aiba report ama pirakpagi matungina akangnama paw ama phangbagi matungina accused ni hariba Government of People's Democratic Republic of Kuki gi president ni haijariba Mark Thangwang Hawkip asi India ki mayakta lan haubaga loinana India dagi tokhaina tanaba loktunabada yauri masigi matangda complainant asina thijinba matamda accused ni hariba miwe asi social media da yamna active oiramba thengna ke mana matamgi oina thagalakiba posting da miyambu logi makhada lingliba government asigi mayokta lan thengnanaba insinba wafam sing yauri hari mana sathariba thawong asina miyamda loktunaba natraga terrorist ki thawong sing sathanaba honaba natraga miyamda terrorist ki thawong sing sathanaba sem sahanbagumna thokle hana marasi ke Special PP na thongkiba wafam aduda pallibadi accused ni hariba miwe asina tongan miwe singdagi phan khongatpaga loinana miwe kharana su mahangna sen khongatpada mateng panglamba thengna ke khongatliba senpham sing adu tongan terrorist sing gi thawong sing sathabada sijenara mayabagi singnaba lai haina su palle makhata na thijinba matamda mahake Facebook post ki screenshot sing lauki maroina document sing amasung polam sing accused asidagi phagatpa ngamke India Burma amasung Bangladesh ki Kuki singna khundaba mafam sing punsillaga Kuki len kauba maning tambal lamdam ama sembagi plan sing yauba accused asigi diary ama phagat ke mahaki group asina www.kukigovernment.com haina khangnaba website amaso government gi mayok loktuna naba amasong makhoi gi wakhalon sing sandoknaba hangdok lamba thengna ke website asidagi maroiba masak ke phagat pangam ke accused asina atopamioi amaga loinana khuyek piraga the Government of People's Democratic Republic of Kuki haiba letterhead sijanaraga kumja 2019 ge October kulumdoi da thoklam press release amasu thengna ke hari kumja 2020 ke February 4 da accused asina mahake Mark T Hawkip haiba Facebook account amadagi message sing tharamba thengna ke message adu da iriba wafam the Democratic Republic of Kuki na Kuki nation gi right amasung dignity da singnara pokhudimak yaba ngamloi amasung yasinabasu tawroi yamna tasengba Christian leba ama semnaba miyam ge apaba amasung Democratic Republic of Kuki asibu malemna sakangbina ba haijari haina iramba thengna ke hari loinana khulai amasung nongmai marosing paraga number group photo kya marum su accused hariba sigi mobile phone da thengna ke accused sena sasinaba sim card kya marum sejinaba gi mathakta Churchanpur police station na piba sasinaba character verification certificate sing Indian passport apply tawbada sejinaba pairam ki hairi court na special PP amasung defense counsel gi wa taraba tungda ko accused ke b demoman wifi ls mangbu formal oina discharge tawnaba khanganbaga loinana Mark Thangwang Hawkip ki mathakta UAP Act ki section 13 amasung IPC ki section 468 ki makhada charge frame hwkhre hari phunba yabadi Mark T Hawkip asi kumja 2022 ki May 24 da New Delhi ki Kasanagar dagi phakibani hari Pakistan ki khar nongsup thangba sarokta terrorist chamaga nifu manga security parts da nifu ga nipan sikhrei Pakistan ki khar nongsup thangba sarok Balochistan province da pung nifu gi manungta yamdrabada terrorist chamaga nifu manga security parts nen amasung police tarat amasung michang kunthra matho sikhrei mathang chatharakpa terrorist attacks singi web ama Pakistan ki security force singna tathokhrei haina chief minister na nongmaijing numita phongdokhrei Balochistan ki chief minister Sarfraz Bhakti na Quetta da press conference ama da haike province ki tongan ba mafam sing da counter terrorism operation sing amasung
militant ki attack sing da makoi sikibane mana hai ki lona yadaba kangbu ne haina laukthokraba Balochistan Liberation Army na thangja numita province ki tonga mafam sing da tonga ba attack sing sathaki amasung security force sing da khutak ta thabak paikhatke terrorism ki mayak ta Pakistan na sathariba landa asikumba 10 khraba matamda militant masing khwaidagi yamna siba asina oire haina Bhakti na haiki maraksida defense minister Khawaja Asif na attack singi matung Balochistan da santi hanjilak le haina phongdokrai lemhaudiba threat ama hekta loisanaba operation security force na sathari hari Nipah virus sanglakpa thingnaba Myanmar gi Yangon airport ta screening hwkhre hari Nipah virus sanglakpa thingnaba Myanmar na Yangon international airport ta health screening amasung surveillance khatle haina global new light of Myanmar na ningthokaba numita phongdokre India gi West Bengal state ta hojik Nipah virus sandokla bas gi yenglaga India da gi thunglaba lamkoiba singda akhanaba miyeng thamlai laihau amasung Nipah ga mari lenaba atai layong singda miyeng thamduna health check sing tawri haina health ministry da gi phangba paw paladuna report aduna haidi ministry na haiki mapalam da gi thunglaba passenger singi health screening public health emergency sing hangar hanba yaba launaganba laina singi damak satnaba guidelines singi matungna sathari health awareness ki thorang singi manungsana informational leaflet sing lamkoiba singda yenthokle amasung poster sing airport ta thetle laina thingnaba amasung laksinaba thorang singsu airport ta thabak tawba mari lenaba department singa khusamnaraga sathari haina ministry na haike